Dear friends, ini satu Gulaghati Assembly constituency ni under khobja sing Korzola party kaisa press meet khaya nangka sing mia khanaka bengnu muka sing analyze khaine kya je BJP rongni or je joining ni mani e je joining no pe kisa kok sanamu sungani sing khanaka je borni joining khaina nayo kia ba sing to ground no tong sing so many ground no tong sing ground ya kai ro bata sa gora sini buba grani tu dul mung ma sini white tab ro tong sini jotto lukurok sing logi tong sini jotto no srai sini Tipra motha sini buba gran logi jotto no ngake sing tini ground no tong nei sing nai kya sing observe khaine kya kintu or khorsa pano joining go thango eba joining engkha o parani o area ni hini sing nugya ko abon bagi srai kisa saklaina musumani through nongni media rongni engti je totally fake boronjani borok tu binai kisa misa borok tu kha abo belai kamni sana haisho gor ba aba muni ko thoko kogrok ekjon Tipra ni CM o joining o phaijak othoso boroni borok belai kisa hani khanao sing thasing sini white ni president sai khana ta je bebage ara ang saima moto ke 320 ta da bujan si chair tong seat ajaga capacity ajaga 400 pe above boroni joining pu bhakiang ke abo logic tong inke borok no oroi kore khaina ni borok no durbol khaina ni bagai boroni o tabuni o curriculum activity suja ko te bang sanamu sungu ini je sing yang nai mani sinam chani khorsobon su putuna kare ke joining le boron thakya jotono srai lukurok sio thanai bunu kana mungia kamio je jaga 1200 borok khana a jaga saga je borok 6000 above borok joining khaiya ani nai abo logic to kia a logic boroni nai mili amgo same sinor ba pamahaino tini fake tatal joining khaine borok sini public no durbol khaina nayo sini lukurong no borok khain hai phemok no nayo je BJP party jekhine kene sini oromang sini joining oromang sahabui tongbaisi tini sanamu jongo mia bisam gonjo BJP ni leader kotor leader rok tini sini Tipra motha joining khaikya hamza bi bubagrani tudung bai tongnani huinai boroni BJP party o se koidol janeng tongaba saisi malia putabu 4-5 koidol abu gon lei semalia bor oroi kore ngi nangjagai tini bubagrani tudung bai bubagrani biskani je sobo jotono baksa ke samkaina tini sing bisam gonjo no aja sing tini joining khaimeni kobama huge buta tubine sini BJP ni je sini adong sini Tipra sorga tini Tipra motha joining happy hain hai abon bagi sanmu sung tini Gulaghati kendro je oroje sung sini joto warriors rok white tape ni thang sini joto lukurok saimani tong kebo lora jara sengma kare sengei banai ke sung to saimanan kok sung ground tong ke boronjan borok tuptika or Gulaghati wanji bosong kisu borok tuptirana ke Tipra sa khorosa khoroni oro rigne kanni biang jen tu phaine joining bas abo ko boroni kaisa o election busang election tongo election ni bagi kaisa kamai khainani boroni ekta bornabo business hain thanga ang suja kok sanamu sunu itomle media wo sini Tipra sorok tahu asu bukalia agi se 1980 1990 sonne a Tipra salia tabuk je thokok jangan kamna jangan tabuk nogo jotono khasi je jotono siwo je sini bubagra no kari keb no sentai puju sai malia bo kari sono kebo mathani malia abo jotono sarai ini no jeske bono fake phone khai dongri ibang sanamu Gulaghati o besang salo seng joining se khai prungnai sinoro BJP na no kisu sinoro joining ngan bagai tabuk sino biar khai dong singo bor contact khai dong sengse jora nasingui dong je bo dino sung khai mano sung besang salo prungnai pia obonang sanai kisu ta sin borong ni bekhano durul khainani kaisa tabuk sung kaisa movement kaham khai dong sin borong ni bagai besang thinani bagai sini bubagrano sung logirinei lukurok joton sijak nangthangine di nogo dugano bazar thangnai di nang office joto jaga thangnai di sung kaisa ko khnao bubagra sara sungote mthangi malia ama hejorao borok nayo election somoyo borok ke rajniti khainai sini Tipra sono durbol khainai kisu borok ro rangni khela rang baike ako tubuinai akoinai kisa misa borok tam khainai phemrok nani sini borok no ngeke singabo ungna raglak
sini sotro Gulaghati kendro sing jotesto tagbo sini wari rosok tongo para kandi kami sini wari rosok tabo hojak nungja khaisi je tatal je fake o jaga ta phaijung singbai ta manjathun sujakok singseiro aba hingang kele bezalo nai jehetu sing serai sinoro kebo tai keb gori sini tipar so bosong sini tipar sarok boba grono sing jotono hamjagui bono logire nan bagi sing tabo kha ekdom fan thonglajak omhaijaka sing tai oroi poroi ingya tai abon bagi ang je sini viewers no bang sanambu sungo je totally tini khana por kaisa bai khainani chesta khaitong pia o chesta no singno sakse jengna regla sing tini khana sinbu khobama phaitongo sing joining khainan bagi sing ready khlaijak sing abo sini besangni jorao sing nahamai abon sanambu sung pok sanambu sung tai tong kosong sini lukurong no nor oroi poroi tangdi je BJP party besok joroti kubui nor tabu nor media naitong nor sete kaham ki sine tai sini o kendro te bo serai sing oro tai kebo am hai joining keri borni pura fake buna tatal bai sing tongya tai beskan salo jodino om hai ing jong hang ke sing borno sanamo so sini am chayo habna segang nor 100 bar mawan sung hai si hambai media person ong hambai ma janogo tamni male mo ha sini चिकन कक सालाइमु कक चालाइमु नासिगि जेटा जोंनो कभारेज खालामनो बागै आसले कक हुंके तो ओ जागाव सिनि किसा सकां सिनि सिग्ला बदलनि प्रेसिडेन्ट जेटा सामानि कक मा सापिनाय जों नुखामिया सिनि गुलाघाटिनि कम्युनिटी हल बीजेपी सं जेटा प्रोग्राम खालामनि कायसा आबो आ program ni bisinti borok jeta joining na harun mani abo totally fake lo abo সম্পূর্ণ ভাবে একদম जों প্রমাণ সহকারে no जों abo fake হনে जों declare খাইমান তামনি মানে borok jeta saka paper jola BC ni 125 family o jagawo join খাইয়া जों continue paper jola BC tai mohanpur BC o jagawo जों nanglaija जों jaga sini parai sini jeta kormi rongo sing jogajuk nakha asole amhai kuno joining khainai borok rui amhai sing poriskar nukha sei karone जों saimano totally abo fake borok jeta joining ni saklaimani o jagawo jonojati asole bukhuk bai sanani ettono lasimi sinsa je jonojati mani जोंखा Tipra jati hniman borokha jonojati si ottonto lasiman sinsa khobor saklai mungabo omhaikan bonang sanamu chung jeta bipin mani no noro Tipra sano tai buka sanam nani tai jaga manliya da omhaike buka ta sanam sidi Tipra sarang no norok jeta kok saine fake joining namaro obo norok ni yathiko norok sajung no ruwa bai tani to ar jeta chini borong ganang pradhan mantri borong ganang home minister no norok jaga mon ki ba tamo ba sar rokhni ne fake khlaimani joining rok khlaimani borong belai bong makhang borok kali sili dongkha Tipra BJP rok belai no lasimi sinsa ko kazei besakang dinabo oma hairo tak lai sidin rok tang sidi ong ti tomong rong yakar di Tipra sani tomong chang no kisan lasing na chesta khaisi di oba hainang no sanan mo sung karon oma haike tai Tipra sarong norok tai buka sanamalia buka sanamni tai tlangi malia logiwa jesepana sirik sidi jespan thang sidi kaje om hai tang sidi om hai na nang sanamu sungo asik saino ani ko motha ka jagawo sotana na hamba pulano sini media friends rong na habe maro sentini media rong na mari mani karon ke miawo sengjoto semano sini sotro Gulaghati assembly wo je BJP ro borok kaise joining program khaibani bebajola bisiwo hnai ke amno to sing tini kisa kok sana hnai sini media friends ro rimani abole sengjoto semano borok mia je joining now hnai mia borok 125th 125 families tai 487 voters je Tipra motha ni yakadai BJP panorong hnai je borok kok abi klai tongmani abo totally fake borok tatal je joining namani abo sing tini akok kesaran nino sing tini sini oro je pebajola pato bisa sing
press meet khain sima phaiya tini o press meet ni khlaima jagawo sini borongana junani chairman sarake sumai tongo ke tai sinlogi tongo iko borongana chairman pe bajolani ke tai mohonpuni chairman tongo ke tai sinlogi tongo sini senior leaders mawa ke tai joto warriors tongo ke sing o meeting ni thutune sing kokosana musongo borok tini jagawo je fact joining na hari tongmani abo totally sini je Tipra motha ni je supporters eba je public rong bor bigram dok khai tongo ke angabo no kokosana musongo abo hai je total fact joining rong no ke khunjota kandi ke bisasta khaidi ke bo abon pujuta sari ke borok ma haikena jagawo borok je joining na hari tongmani abo serai nungja khatini je borok je jumla borok no tangai bu jumla party hni to abo totally sijaka borok setabo pura az jumla mane abo serai borok nijino borok porisoy ko rwkha phunugui tongo engka angabo kok kasanai sini je jotto hostel lukurong no borok tabo oma haikana jaga o thangai je joining na hari tongmani abo no norok bisasta khlaidi abo totally fact abo no borok just public rong bor bibrant khaine bagi bor abo hai joining na hari tongo anta kese kok kasana musungo aro je borok mia je program thayo Gulaghati community hall no ko ajogo seat ni capacity bebagai 352 400 ni bising robo sangana hai kaba 350 ni niche sangana ajogo borok bahike 427 butas borok punugui makha sing joto mane sini kolmi rong ni active ke borong ni sini jak tongmani borong ni je BJP ni je neta tongmani sing borok babe kok salaye sing analysis khaina kya aro wo totally sini je party ni Tipra motha party ni je borong ni bana romo nei borok je kok sija mani abo totally mitha abo totally fact abo no bisasta sabaidi engka anta kaise kok sana musungo sini taku bibino bototabo jaga thangai boje joining program na hari tongo abo ke angbono sana musungo bo tine je joining jaga na hari tongo borok az joining na hamani bising tino borong sini je borong nang honorable je chief minister Dr. Manik Saha borok bono se opman ri tonga klayo je fact joining na hari engka angabono last detail se kok kasanai abono bisasta sadi tabu fana sini sotro Gulaghati ni joto warriors ro bubakra logi togo bubakra ni bisintuna sing joto sing sini je manda shoktai sing bubakra ni bisintuna sing tuplaina bubakra no bisas klaidi anga so kok kasanai kini je press meet je kokthesen samani abono sini logi was borong nang sini pe chairman bokicha press meet klaidi